평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자고 깨는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석향에 즐거이 부르자. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반석 향해 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 신 가운데 크시도다. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 반 반석향에 즐거이 부르자. 오라 우리가 주께 찬양 드리며 주님께 찬양해. 우리 구원의 반석향에 즐거이 부르자. 여호와 하나님은 위대하시며 모든 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느 Muy buenas noches, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí, ¿no? Para poder escuchar la palabra del Señor mediante el siervo. Sí, solamente unos cuantos, ¿no? Tenemos ese privilegio de escuchar la palabra verdadera, la cual puede dar descanso a nuestro ser, a nuestro espíritu. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar del himnario Canción de mi Espíritu, el himno número 14. Himno número 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenza y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Y mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo, tu Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Sí, Jesucristo vendrá pronto por nosotros, ¿no? Pero Él está allá en nuestros corazones. Realmente hemos recibido la salvación de Jesucristo, ¿no? Al comprender que Él se ha sacrificado por nuestros pecados, muriendo en la cruz. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 134. Himno 134. En mi mañana, en mi ayer, Cristo en todo es Señor. Dejé mis luchas, soy un nuevo ser, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Gano mis luchas, su amor es mi paz, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis anhelos y sueños, Cristo en todo es Señor. Cuando fracaso me puede salvar, Cristo en todo es Señor. Rey es Rey, Rey Señor, Cristo en todo es Señor. De lo que tengo y lo que soy, Cristo de todo es Señor. En mis conflictos y demás, Cristo en todo es Señor. Ganó mis luchas, su amor es mi paz. En mis anhelos y sueños, Cristo en todo es el Señor. Cuando fracaso, me puede salvar. Cristo en todo es Señor. Sí, es la alabanza 134. Cristo en todo es Señor, ¿no? Sí, realmente Él es Rey de Reyes y Señor de Señores para nuestra vida, para nuestro ser mismo. Solo debemos reconocerlo y mirarlo a Él y ver, ¿no?, cómo Él avanza en su obra, es fiel en sus caminos. Solamente confiados en Él podemos avanzar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 122. Himno 122, Toda mi alegría. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo. Él es todo para mí. Podemos decir amén, ¿no? Sí, Él nos guía en todo momento. Él es nuestra alegría. Él es quien avanza en la batalla, ¿no? Sí. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 94. Himno 94, El Cordero de Dios. Tú si del mal perdón buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar. Ven al Señor Jesús. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. Esta noche vamos a orar. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos muchas gracias por permitirnos participar aquí en la iglesia, Señor. Estamos muy agradecidos, Señor, porque a través de su palabra, Señor, nos dará su misericordia, Señor. Padre, le pedimos por los hermanos, Señor, que están conectados a través de las redes sociales. Permítales también a ellos poder venir acá, Señor, y juntos, con un solo corazón, orar, Señor, por las diferentes necesidades, Señor, de la iglesia. De la misma manera, queremos pedirle por los hermanos, Señor, que están escuchando, siguiendo la transmisión, Señor, a través de Jerusalén Radio en Bolivia. Muchas personas, Señor, se conectan y escuchan, Señor, la palabra, las presentaciones, los testimonios, Señor. Padre, permita que ellos también escuchen, Señor, la palabra y que en algún momento también visiten, Señor, la iglesia. Padre, de verdad estamos muy agradecidos, Señor, esta noche. También le pedimos, Señor, por cada uno de nuestros hermanos, Señor, que están, Señor, tal vez en sus casas preparando alguna actividad, Señor. Padre, también ya se nos viene, Señor, seminarios, ya iniciamos, Señor, seminarios por zonas, Señor. Permítanos, Señor, hallar su gracia también, invitar, preparar, Señor, con el corazón de Dios, Señor, para que muchos reciban la salvación, Señor. Padre, también, pastor, está yendo, Señor, a diferentes zonas a compartir el Evangelio, Señor, que a través de estos seminarios, Señor, muchas personas unan su corazón, Señor, a la iglesia. Y también, Señor, permítanos preparar la visita, Señor, del pastor que se viene en el mes de mayo, Señor. De verdad, todavía no tenemos, Señor, nada detallado, Señor, pero queremos avanzar, Señor, conforme su misericordia y su gracia, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos, Señor. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, muchas gracias. Esta noche vamos a pasar al tiempo de los testimonios. ¿Quién desea compartir su testimonio esta noche? Sí, adelante. Hola, buenas noches, hermanas y hermanos. Por la gracia de Dios, no estoy aquí, no soy quien estará aquí adelante, ¿no?, de ustedes. Y también yo llegué de Argentina, ¿no?, por motivos de mi hijo, ¿no?, de trámites, ¿no? Por eso estoy aquí, vine a visitarnos. Dios me trajo, ¿no?, como que viaje me ha hecho mal, ¿no? A mí me ha hecho mal, como que no podía comer, ¿no? Como que todo como viaje. Nunca me ha hecho mal, pero ahora me ha hecho mal, pero así también haciendo trámite como donde hermana Guadalupe, ¿no? Fui, ¿no? Entonces también contando mi historia, todo eso, ella me decía, ¿no? Le pregunté a la hermana, hoy es culto, sí hay hermanas, tienes que ir, me decía ella, ¿no? Entonces yo dije, bueno, dije, entonces no traje Biblia, no traje nada, ¿no? Así por esta mañana llegué a las 10 más o menos, entonces ya media vuelta me vine, ¿no?, a hacer trámites porque vine por pocos días, ¿no? Entonces así, ¿no? Entonces, como me dijo la hermana, voy, si no, por ahí otro día no voy a poder, así, ¿no? Y Dios me trajo, ¿no? Estoy realmente agradecido, ¿no? Entonces acá también llegué así, ¿no? Entonces yo podía ver acá, ¿no?, como con todo corazón me recibía, ¿no?, evangelista, pastor, ¿no? Y me sentía mal, ¿no? Y mi hijo me decía, mami, ya no vayas porque estás mal, o quieres echarte. Me dijo, no, no, vamos así, ¿no? Pero pastor me hablaba, ¿no? Me preguntaba y como que todo ese dolor me calmó, ¿no? Y me sentía como feliz, ¿no? Tranquila, ¿no? Y también me daban mate, ¿no? Como podía ver, ¿no? Agradecer a Dios porque yo no venía, yo creo que podía estar mal, sigue, ¿no? Como yo venía de visita donde mi hermana estoy, ¿no? Entonces yo creo que podía estar mal, ¿no? Y estoy agradecido a Dios que Dios me trajo, ¿no? Entonces así también, ¿no? Como yo estoy hace mucho tiempo, ¿no? Yo estoy en Argentina, ¿no? Como 12 años ya estoy en la iglesia, ¿no? En Argentina, y gracias a Dios, Dios ha tenido misericordia de mi alma, ¿no? Sujetarme dentro de la iglesia, ¿no? Entonces yo podía agradecer a Dios tantas almas, ¿no? Que esta mañana también en viaje podía ver, ¿no? Como estamos viniendo y había un choque, no vi, pero me dijeron, ¿no? Porque esta mañana chofer nos decía como dos autos chocaron y instante murieron, una pareja delante venía, ¿no? Escuchando eso como que Dios me mostraba, ¿no? Sin Dios no soy nada yo, ¿no? Ah, Dios me cuidó este viaje, todo, ¿no? Así también, aunque me sentía mal, ¿no? Pero Dios me cuidó, ¿no? Dios hasta aquí me hizo llegar, entonces yo podía agradecer así. Esas almas, ¿dónde han ido, no? Porque ellos no han recibido salvación, ¿no? Así podía ver, ¿no? Porque sus familiares estaban viendo también noticias, ¿no? Que estaban llorando, así, ¿no? Entonces viendo así como que mi corazón movía, ¿no? Realmente estoy muy agradecido a Dios y también, ¿no? Voy a compartir. No traje Biblia, pero yo lo que recibí salvación, ¿no? Con Romanos 5, 19, ¿no? Dicen ahí, ¿no? Por un hombre entró pecado, así también por un hombre nosotros podemos ser salvos, dice, ¿no? Somos constituidos justos, dice, ¿no? En Romanos 5, 19, ¿no? Y yo estoy agradecido si realmente dentro de la iglesia Dios me tiene sujetado, ¿no? Entonces yo sin iglesia yo no puedo ser, yo no puedo vivir, no me puedo mover nada, ¿no? Como dice, sin mí no puedes hacer nada, dice en la palabra, ¿no? Ahorita no me acuerdo en qué lugar de la Biblia dice, no, sin mí no puedes hacer nada, ¿no? Antes yo veía, ¿no? Como que siempre mi corazón, como que yo pensaba, ah, yo puedo hacer todo, así, ¿no? Pero viendo, ¿no? Este tiempo Dios me mostraba, ¿no? Sin Dios no puedo hacer nada, nada, ¿no? Pastor siempre nos dice, ustedes agradezcan a Dios, ni orinar, ni pueden, ni respirar, ¿no? Solamente Dios les permite eso. Entonces, realmente podía ver este tiempo, valorar eso, ¿no? Ah, gracias a Dios, ¿no? Dios único tiene tanta misericordia de mi alma, ¿no? También así de mis hijos, ¿no? Eso le quería agradecer a Dios y nada más. Sí, muchas gracias. ¿Quién más esta noche desea compartir su testimonio antes de pasar a una presentación y después la prédica? Sí, adelante. Buenas noches, hermanos. No sé si podemos leer, este es una promesa que yo tengo, con la que todo este tiempo he estado avanzando. Es Romanos capítulo 8, versículo 32. Ya. El que no escatimó... Ah, no. Ah, no, me confundí. Es Romanos capítulo 8, versículo 28. Y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien. Esto es, a los que conforme a su propósito son llamados. La verdad, todo este tiempo yo veía, justo me estaba pasando un poco dificultades. Y yo podía mirar a Dios cada dificultad que me pasaba, cada tropiezo o algo que me sucedía. Y me ponía a pensar, así también juntamente, estoy por la gracia de Dios, yo puedo estar acá en la iglesia. Y la verdad para mí es mucha bendición porque yo antes de volver, obviamente, de seguir, de estar acá en la iglesia presente, y yo estaba estudiando. Y la cuestión es que me enfermé grave, la verdad. Pero por la gracia de Dios yo puedo estar acá. Y yo creo que en cada uno de nosotros Dios siempre trabaja y nos utiliza como instrumentos, y por eso nosotros podemos seguir creciendo, podemos seguir avanzando. Y la verdad, todo este tiempo, ¿no? Esta promesa justo me llegaba al corazón, con la que yo podía avanzar, pese a que tenía muchas dificultades, pese a que había noches que hasta me dolía mi cabeza, no podía descansar bien. Siempre este versículo que hice, y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas, dice, menciona acá, todas las cosas, no dice una cosa o solo alguito, no, todas las cosas. Al referirse a todas las cosas, dice las dificultades, las cosas que me pasan, las cosas sean buenas, sean malas, les ayudan a bien. Y yo veía, ¿no?, de que cada dificultad que me pasa, cada conflicto o algo, es para mi bien. Y la verdad, con eso puedo seguir avanzando, puedo mirar a Dios y seguir avanzando. Y eso es la verdad, la felicidad que puedo sentir al estar acá en la iglesia, ya que es una bendición para mí, la verdad, ya que justamente este tiempo, como he estado avanzando, pasa de que yo invité a un hermano acá a la iglesia, se llama hermano Michael, y él en sí me enseña los días jueves clase de canto a las 8 de la mañana. Y la cuestión es que él no es de acá de la iglesia, es de otra iglesia. Él tiene una iglesia, creo que es por la Rodríguez, por el Mercado Rodríguez. Y la cuestión es que yo muchas veces él me daba clases así, muchas veces ya lo conozco desde hace 2 años trabajando, ya que como yo soy barbero, no sé, yo soy barbero, con mi trabajo yo lo conocí a él. Y él me abría la puerta de su casa, hasta podíamos conversar muchas veces, pude conversar con su familia, con su esposa, y la verdad eso, yo veía, ¿no?, cómo era su corazón, cómo él cantaba, siempre era para Dios, cada cosa que hacía, siempre tenía en su corazón. Y yo veía, ¿no?, cómo pasaba todo eso todo el tiempo, ya lo llevo conociendo seguro 2 años, y la cuestión de estos 2 años que yo lo conozco, hasta recién pude poder compartirle la palabra. Tuvieron que pasar 2 años, pero ahora, ¿cómo fue? La cuestión es que él me habla. Cuando yo fui a su casa, los jueves, un jueves, el anterior jueves justamente, él me dice, yo anteriormente ya le había invitado a un seminario en Generación de Fuego cuando llegó el pastor de Corea. Y la cuestión es que él pudo asistir, un día pudo asistir. El siguiente día no pudo asistir lamentablemente, pero sí pudo escuchar por Zoom. Así que yo estaba la verdad feliz porque cuando nosotros escuchamos, Dios trabaja en nuestra vida, ya que es muy importante para nuestro espíritu, es alimento para nuestro espíritu. Y la cuestión es que pasó eso y pasaron seguro unos 4 meses. Yo veía, ¿no? Él me preguntaba, ¿cómo, si tú eres de la iglesia Misión Buenas Nuevas, cómo hacen actividades junto con la iglesia Generación de Fuego? Y yo le decía de que nosotros compartimos el mismo evangelio y de que por eso siempre viene algún invitado especial de otro país, nosotros podemos compartir la misma palabra. ¿Por qué? Porque creemos en lo mismo. Y él pensaba, ¿no? Y la cuestión es que pasó, eso fue hace tiempo. Y pasó que la anterior semana él me dice, me voy a mis clases normalmente a las 8 de la mañana, Y la cuestión es que él me dice que justamente que su iglesia poco a poco se está vaciando, que ya no van los hermanos, de que sí hay hermanos que tienen el corazón de estar, pero no todos. Y la cuestión es que él me dice de que me puede dar el número de su pastor, su nombre completo, y de que cómo me puedo unir a tu iglesia. Y yo pensaba, ¿no? Ese rato, de que obviamente sí se puede, no es que no, pero ¿cómo otra iglesia se va a unir si ni siquiera han recibido la salvación? Ni siquiera han escuchado la palabra. Y yo pensaba, ¿no? Eso, y podía hablar con pastor ese día. Al día siguiente, así fui corriendo, ¿no? Donde pastor a buscarlo, ya que tenía todo, tenía su nombre, tenía la dirección de la iglesia, la ubicación de la iglesia, y con eso avanzando, pude hablar con pastor y todo eso. Y también les pido a todos los hermanos que puedan orar, ya que es mucha bendición, la verdad, cómo Dios abre las puertas. Y justamente cuando Michael me dijo eso, yo pude compartirle la palabra. Y primero le pregunté, ¿no? La pregunta que hacemos a todos, de que si tienes pecado o no tienes pecado y por qué. Y él me dijo de que sí tiene, ¿y por qué? Porque obviamente todos los días pecamos, somos imperfectos, todo eso. Y la cuestión es que yo hacía, al compartirle por qué somos justificados, por qué somos santificados, por qué somos perfectos, al final él pudo recibir la salvación. Y la verdad es mucha alegría para mí, me pone muy feliz, ya que mediante eso Dios va a trabajar en su vida, yo estoy seguro de eso. Y así también, él, al final yo al volver a preguntarle de que si tienes pecado o no, él me respondió así con toda la seguridad del mundo de que no tiene pecado. ¿Y por qué? Porque Jesús murió por todos nuestros pecados y resucitó al tercer día. Y la verdad es una bendición, y yo le pido a los hermanos oración, ¿no? Y también todavía no se pudieron reunir con los pastores de su iglesia, pero yo creo que confiando en Dios podemos seguir avanzando. Y es eso, gracias. Sí, muchas gracias a los testimonios. Esta noche, hermanos, vamos a ver un video de Good News Theology. Este video está trabajando en la parte de las clases de teología. Adelante con el video, por favor. Las escuelas teológicas fueron creadas con el propósito de preparar a personas que compartan el claro evangelio. Escuelas diseñadas para enseñar la verdad de la Biblia y construir una inquebrantable fe en Dios. Sin embargo, con el paso del tiempo, las instituciones teológicas se encontraron anteponiendo los pensamientos del hombre sobre la palabra de Dios. Es hora de mirar más allá de los currículos teológicos legítimos, centrados en la teoría, y volver al verdadero estudio de la Biblia que infundirá fe en nuestros corazones y fortaleza nuestros espíritus. Good News Theology School ofrece un práctico, flexible y accesible estudio sistemático de la palabra a través de conferencias atractivas que involucran proyectos de estudio y un compañerismo de corazón a corazón entre estudiantes y profesores por igual. Good News Theology School guía a los futuros siervos del Evangelio aprendiendo a predicar la luz de Jesucristo para aquellos que están atrapados en el pecado y la desesperación. Regístrese hoy mismo y conviértase en un misionero de Cristo sin importar dónde se encuentre. Amén. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, buenas noches. Allin ch'isi kachun wawqimasis panaykunas kuna miércoles ch'isi. Sapa miércoles oranchis, tukuy imata mañakunanchis tiyan Diosmanta kawsayninchispi, kawsaynikichispipis kallantaqchu tukuy ima. Pichus pichanaqi mana kallpawaq kani nispa ma ruway atinichu nispa, imaraykutaq ma ruway atinichu? Yachankichichu imata, imaraykuchus ma atinchichu ruwayta? Kawsayniykichispi llakiykunas chamun, imaraykutaq ma allin yachay atinchischu tukuy imata? Wakinkuna qhawanku kawsayniypi ma atinichu ruwayta, imaraykutaq na kawsayni nispa, chaymantaqa lluqsipunku karunchakunku. Chaqatapuni Diosqa quwanchis Tukuy imaymana llakiykunasta, pero chay llakiykunanejta ñuqanchis yachananchispaj mana atinichu nispa imatapis anyachiyta. Ñuqa allin tiyayman nispa, kayta ruwaspa hina ruwayman nispa. Chanta imanaspis chamun, pitaq ñuqa kaniri nispa. Ñuqa mana kallpayuq kani mayma ruway atinichu. Ñuqa necesitan, imata necesitan? Diosta, chantapis iglesiata, Diospaj siervonta, hinamanta qallaykunku Diospaj siervoman, iglesiaman. Pero askhas ñak'ariykunasta, llakiykunasta qhawarispa paykuna quejakusanku, chantapis sunqunku ukhupi paykuna rimarisanku, chanta ripunku, chaymanta paykunaqa sufrinku, fracasanku. Kunan ch'isi ñuqanchis palabrata uyariytawan orasunchis. Ari askha tiyan tukuy ima tiyan mañakunanchispaq Diosmanta. Hinapis qhawasunchis ñuqanchis Diospa yanapayninta. Kunan ch'isi San Mateo librota qhawarisun suqta t'aqapi. Qankunata kanchu Biblia? San Mateo suqta t'aqapi 19 chillayninmantapacha ñawirisa 33 chillayninkama. Wawqi maestra llank'anankumanta lluqsispa usqhayku rimusanku, ñuqa kay La Pazpi phisqa watataña sino tiyasini rato pasarpayan tiempoy, bala hina pasarpayashan. Phisqa watataña ñuqa kaypi kasasqani. Pandemia tiempopi rato pasarpayan chay tiempopis. Kaypi tiyaspa mana facilchu kay La Pazpi tiyayqa, sapa rato tiyan manifestaciones, bloqueos. Y chayrayku ma iglesiaman usqhachaya muyatinkuchu, paykuna ma hamuy munankuchu chayta qhawarispa paykunaqa imanata parlanchis ñuqanchis? Dios munan ñuqa oranayta nispa, mask'arispa Dios kichanqa. Chanta tukuy wawqi masis kunan ch'isi cultuman chayamuyatinkichis. Tarinkichischu kunan ñawirisunchis? Ama kay pachapiqa qhapayayta munaspa kapuyniykichejta tantaychejchu, maypichus thuta k'utun tukuy imapis qurwariyapun, suwaspis perqasta jusk'uspa suwanku chaypi. Astawanqa tukuy kapuyniykichejta hanaq pacha tatanchej chaypiqa mana thutapis ni ismuypis tukuchinchu, nitaq suwas kanchu jusk'uspa suwanankupaj. Maypichá kapuyniykichej kashan chayllapitaq sunquykichejpis kanqa. Ñawiykichejqa k'anchay hina cuerpoykipaj, ñawiyki allin tajtenqa tukuy cuerpoykipis k'anchayniyuq kanqa. Ñawiykitaqchus mana allin kanman chayqa tukuy cuerpoykipi laqha kanqa. Chay qampi kashan k'anchajtaschus laqhayapunman chayqa imayna yana laqhayapunitaq kanman chay laqhayayri? Mana pipis atinchu iskay patronesta ujllapi sirviyta, imaraykuchus ujninta chiqninqa, ujnintataq munakunqa, chayri ujninman k'askaykunqa, ujnintataq qhisachanqa. Mana atinkichejchu ujllapi sirviyta Diosta qhapaq kaytawan. Chayrayku niykichej ama phutikuychejchu kawsayniykichejmanta, mikhunaykichejmanta, ujyanaykichejmanta ima amallataq phutikuychejchu imawanchus p'achallikunkichej chaytapis. Kawsayqa mana mikhunallapaqchu kashan, nitaq cuerpopis p'achallamantachu qhawariychej. Phawaykachaj p'isqosqa paykunaqa mana tarpunkuchu nitaq rutunkuchu, nillataq pirwaspipis hallch'ankuchu. Chaywanpis hanaq pachapi kasaq tataykichejqa paykunataqa mikhuchin. Manachu qankunataqa aswan munasqa kankichej p'isqomanta nisqaqa? Mayqintaq qankunamanta anchata phutikuspapis atinman uj t'allullatapis sayayninman yapaykuyta? Imaraykutaq p'achamanta llakikunchejri? Qhawariychej campo t'ikaspis Imaynatachus wiñasqankuta chaykunaqa mana llank'ankuchu nitaj phuskankuchu. Cheqatapuni niykichej, Salomonpis tukuy qhapaj kayninpi manapuni ujnin t'ika jinallapis p'achallikorqachu. Chay campo qora kunan p'unchay kashan, q'ayataj hornoman wijch'usqa, chay qoratapis Diosqa k'achituta p'achallichin. Pisi creejniyoj runas, manachu qankunapajqa aswan sumajtaraj ruwanqa? Chayrayku ama phutikuychejchu, imatataj mikhusun, imatataj ujyasun, chayri imawantataj p'achallikusun, nispa. Diosta mana rejsej runasqa chay imasllata anchata mask'anku. Janaj pacha Dios Tataykichejrí yachanña chay tukuy imamanta pisichikusqaykichejta. Ñawpajtaqa Diospaj reinonta cheqan kaynintawan mask'aychej, chay tukuy imatataj yapata jina Dios qosonqachej. Kaykama ñawirisunchis. Kay iglesiapi ñuqayku ayunopi kasayku kay semanatay. Pero ñuqa tukuy ima kayta ruwanay tiyan, tukuy ima ruwananchis tiyan campamento Sucrupipis gobernacionwan alcaldiawan convenio ruwanayku tiyan, San Gabriel universidadwan ya convenio ruwaykuña, chanta imaywanpis programas ruwanayku tiyan, imay kanan tiyan Sucrepi, carcelpipis kallantaj actividades, kayllapi suqta cárcel tiyan, mana voluntarios kan chayqa pitaq rinqa, chaytapis willananku tiyan. Wakin kuti qhawarikuni máquina jina tukuy ima ruwanay tiyan máquina llank'anapaj jina qhawakuni. Wakin kuti mesapi chukuykuni, wakin wawqi masis wajyamuwanku, pastor visitaway ya nispa, mana nini paykunaman, ñuqa kayta kayta ruwanay tiyan nispa, kay astawan urgente nispa ñuqa chaypi t'ukurini. Ñuqa cheqamantachu pastor kani o maquinachu kani, máquina llank'anachu kani, jinata a veces nenqa pan iskay iskayyani. Sapa p'unchay mesallapi chukusqa kasani ruwaspa, chaykunasta t'ukurispa Diospis wakin wawqi masista kachamun, paykuna sunquwan kanku. Ñuqa Noej arcanta qhawarini, Noeqa wajyarqa animalesta yaykunanpaj chayman. Noé wajyarqachu manachu? O Noeqa guardiachu karqa, arca punkupichu suyasarqa? Noé imata ruwarqa? Pay jinalla kasajtin pi jamun? Animales jamunku. Noé imata ruwan? Payqa conejo jamuy nispa, kay orqochu chinachu nispa qhawarin. Hayk'a yuntataq yaykunanku tiyan chaypi orqo china yaykuna tiyan, palabra Diospaj palabran junt'akunanpaj payqa orqochu chinachu chayta qhawarispa chayllata chay jina kasarqa. Ñuqapis wakin kuti jina qhawarini, ñuqa nima ruwanichu qhella kani nispa, ancha puñuni mikhuni chanta kanpis askhata, mancha qhella kani aychawan k'askasqa. Pero Dios kachamun iskay ñawiyuqta sunquyuq sinqayuqta iskay ninriyuqta iskay chakiwan puririspa ujmanta uj jamunku. Wakinkunata qhelqarimuwanku, pastor comunionta munani nispa, pastor mana kay mana tiempoy kanchu nispa ñuqa nini, animalta jina Diosqa chay arca de Noé maymantachu animales richerqa kikinta kachamun. Gracias. Imata parsarqani ñuqa desviakunipuni. Ayunas ayunomanta parlasarqani, wakin kuti ayunayku, pero ayunayqa allin kasan. Diabetes unquywan kanki chaypis chay diabetes unquyqa askha mikhusqanchirayku chayrayku chay unquy kan. Ñawpajta tatasninchis abuelosninchis pobres karqanku, paykunaqa iskay kutillata uj kutillata p'unchaypi mikhuj kanku, mana chayrayku chay diabetes unquy karqachu. Hayk'aqmantapacha kay unquy tiyan? Askha mikhuy qallarisqankumanpacha desayuno mikhunku chanta Niraj mikhuna hora chayamusajtin merienda mikhunku, chanta almuerzo mikhunku, chaymanta niraj cena chayamusajtin khuskan tardepi mikhullankutaj, chanta cena mikhunku, ashkha mikhunku. Kay cuerpoqa mana chayta apaykachaytanchu, chayqa cuerpopi quedakapun. Chay venenoqa osqoykun, chaypi qhepakun. Cuerpo ukhupi imataq kashan chanta? Tukuy imata mikhurinchis kanpis, pero chayqa quedakapun cuerpo ukhupi. Chayqa mana allintachu ruwan cuerponchista. Mana allin mikhun chayqa, ayuna chanta ayunanku kanpis chayqa, qankunaqa sanos kankichis. Qankuna chaypi creenaykichis tiyan wawqey diabeteswan kaqkunapis ayunanaykichis tiyan. Chay cuerpoykichis sienten, cuerpoykichis yachan imatachus yaykuykuchinkichis, imatachus mikhuykunkichis chayta. Allin kaspa hinan, pero huk p'unchay, iskay p'unchay ma ima yaykuchu, kinsa p'unchay mana ima mikhunkichis chay imayna kanqari? Wañunapaq hina kay cuerpo qhawakun. Mana wañunapaq imata ruwanqa kay cuerpo? Cuerpo tukuy imata mikhun, chaypi tukuy venenosta wañuchin. Imaynataq kashan kay teoría? Chaypi tukuy imata wañuchin, chaymanta venenosta chinkarichin, wakinkuna umanku nanan wakinkunata, chanta mareos qan paykunaman, chay cuerpo tukuy imata uquykun. Chayrayku allinyashan nin. Warmi hinata niwan, warmi chayta estudiaspa ñuqata explicawan, payqa hampiq hina, kay iglesiapi kapuwanchis médico, enfermeras ima. Chayqapuni chayri o kunanpunichu uyarisankichis chayta? Tiyan propósito ayunanapaqpis kay seminario clasepiqa paykuna Bibliata ñawirinanku tiyan. Sonqonchis, umanchiswan tukuy ima tiyan, chayqatapuni mana saqiwanchischu chayqa. Chayrayku huk semana hunt'ata Génesismanta Apocalipsiskama ñawirinanku tiyan. Qankuna hayk'a kutita Génesismanta Apocalipsiskama ñawirinkichis? Hayk'a kutita ñawirinkichis? A ver, makiykichis uqharichis ni hukta ñawirisqaykichista, ama qankunaqa qhawarichischu ladoykipi kasqanta. Mana qhawaraykichichu tiyan, paykuna ñawirinkuchis mana chayta. A ver, makiykichis uqharichis, mana leejkuna. Manapis ñawirinchu, mana makinta uqharinchu. Mana qhawankuchu wajkunata. Ari wawqi masis, qankuna ocupacionniyuq kankichis kanpis, pero ñawirinaykichis tiyan Bibliataqa. Mana ñawirinki chayqa mana kallpaykichis kanqachu kawsayniykichispi. Ñuqa pastor kaspa sut'iyaymantapacha hora piadosapi t'ukurinay tiyan, Diospa sunqunta qhawarinay tiyan, chayrayku ñawirinay tiyan palabra. Wakin wawqi masi hamun ocupasqa kaspapis Bibliataqa ñawirinapuni tiyan. Pastor imaynatataq nej? Tukuy p'unchaypis, tukuy p'unchaynintin sunquyuq q'usqa kasan nispa, Diospa palabrawan nispa. Payqa 24 phanipi manusninkumanta llakiykunas tiyan, wawasninkumanta llakiykusanku, ni uqllatapis Diospaq sunqunwanqa uqllatachu ruwakun. Ima ñak'ariypis chamun, ima llakiypis chamun, imaynata chayta atipay atinmari? Chay llakiykunas mikhun sunqanta, chayrayku phutisqa kasanku, nima suyayniyuq waqasanku. Pero wawqi mas Biblia ñawirinku chayri? Diospa palabran kasanku, Diospa sunquwan kasanku. Ima llakiykunaspis chamun, paykunaqa sumaq kallpachasqa kasan, chay sunqu sumaq kallpachasqa kasan, Diosqa astawan atiyniyuq kay llakiyqa nimapis nispa hina atipanku. Amén. Kunamantapacha qankuna Bibliata ñawinkichischu? Chay sunqu qankunaman yaykusunkichischu? O nishallankichispuni ima tiempoy kanchu nispa. Bibliata ñawiriychis, ari? Huk semanapi Génesismanta Apocalipsiskama phisqa phani paqarinninmantapacha ñawiriychis. Ama chanta paykuna mana mikhunkuchu nimata, bañuman rinku chaypis Chaypipis tasapi chukusqa ñawirillaychispuni. Purispa ñawiriychis. Puchuy chapuchay purikachaspa ñawiriychis. Niraj puñusaspa ñawiriychis. Mana ñawirinkichis chayqa mana tukuy atinkichischu. Mayqanta kashan ventaja? Génesismanta Apocalipsiskama ujllapi tukuyman ñawinki chay tiyan ventaja. Mayqanta kashan chay ventaja? Qankunaman novela gustasunkichis chiqatapunchari? Imarayku novela gustasunkichis? Chaypi uj historiata qhawankichis kay saqra desviakun nispay chiqatapunchari? Kay pakakusan kay maldito nispa kay rayo hanaq pachamanta urmaykamunan tiyan nispa uj historiata qankuna sumaqta entiendesankichis chiqatapunchari? Bibliapis kikillantaq imaraykutaq ma entiende atinkichisri? Pisman pisi ñawirinkichis. Pero qankunaqa Génesismanta Apocalipsiskama ñawirinaykichis tiyan. Uj historia hina chayta ñawirinaykichis tiyan chiqatapunchari? Chay qhipakun uj kuti ñawirispa iskay kuti ñawirispa entiende atinkichis chay historiata. Chayrayku hina qillqasqa kasan nispa. Chaykama parlasanchis ayunumanta. Pichus q'aymanta pacha ayunuy munanqacha. San Mateo suqta San Mateo suqta t'aqaypi qhawarinchis. Kaypi 19 chislayninta ñawirispa ama kay pachapiqa qhapaqyayta munaspa kapuynikichikta tantakuychikchu maypichus thuta k'utun tukuy imapis qurwariyapun suwaspis pirqasta husk'uspa suwakunku chaypi astawanqa tukuy kapuynikichikta hanaq pachapi tantaychik chaypiqa mana thutapis ni ismuypis tukuchinchu nitaq suwas kanchu husk'uspa suwanankupaq. Kaypi imatataq mas ruwananchischu tiyan? Ama qhapaqyaychischu kay hallp'api. Imaraykutaq kay hallp'amanta parlasan? Kaypi chinkachirqanku kaypiqa chay qhapaqyaspa chaytaqa uj runata chinkarichin chay suwas chimpamunku suwas kaypi suwanku nin ch'usaq qhipakun. Qankuna tukuy kallpaykichista hich'aykunkichis maypi hich'ankichis kallpaykichista? Hallp'api. Kay hallp'api tukuy kallpaykichista hich'ankichis chayqa chaypi corrompekunkichis chantapis mana allinchu kasan chantapis ch'usaq qhipakunkichis chantaqa sufrinkichis chanta pesachikunkichis. Ñuqa imaraykutaq chay chhika tiempota tiyani kay hallp'api hich'aspa chayrayku ruwaychis nin maypi tesoroykichis ruwanaykichis tiyan? Hanaq pachapi nin. Imaraykutaq hanaq pachapi? Hanaq pachapi chaypi hich'aspa chayta chay tesoroykita waqaychanaykichis tiyan hanaq pachapi. Ni suwapis chaymanqa yaykuy atinchu. Maypi hich'anqa? Maypitaq waqaychanqa? Hanaq pachapichu waqaycharqanku chay tesoronta? Mayqantaq tesoroykichis kasqankunata wawqi masis? Roperoykichis ukhupi chaypi waqaychasqa kasan. Bankumanta cuentaykichis chaypi sino kasan. Lingote oroykichismanta 2 3 kasan. Mayqantaq kasan tesoroykichis? Wakinkunaqa tesoro orgullo nispa nisanku. Orgullo kashan chay tesoroyqa nispa. Wakinkunata mayqantaq imataq kashan tesoronku? Profesionninku. Wawasniykichis kaqchu kashan tesoroykichis? Noviaykichischu? Pitaq kashan tesoroykichis imataq? Chaypi saqinkichis nin hanaq pachapi. Chay tesorota maypitaq waqaychanaykichis tiyan maypitaq seguro kashan chayta Bibliapi nisawanchis. Qankunapis kunan ch'isi uyarispa tesoroqa qusay nispa. Warmiqa tesoroy nispa amen. Imataq kashan wawqi masis casados? Chunka kutita renacenkichis chay wataqmantachu warmiykichiswan kasarankichis, amén. Mana feyniykichis kanchu, pisi feyniyuq nispa nin. Casadaspis chunka kutita kawsarisaq chay qusaywan kasarakusaq nin, amén. Imaynatataq misión Buenas Nuevaspi La Pazpi casadas hinata ninku? Amén niqkunaqa paykunaqa hamunku iglesiaman yachaqaq chiqatapunchari. Mana kutichinkichikchu amén nispa mana yachaqankichischu kay creencia kawsayta. Tesoromanta parlasanchik. Tesoroqa kashan warmi qusay. Ñuqapis agradecini ashkhata warmiwan tinkusqaymanta. Kay matrimonio kawsayqa mana hasachu. Sapa ratu takanakunku. Pero Diospa ñawpaqinpi t'ukurispa, Dios kay warmita quwan nispa, kayqa tesoro nispa. Munayniyman hinachus tiyayman chayqa ñachá fracasaymanña karqa, machasqachus chaypi kasayman. Uqtawanchá phutiypichá tiyayman. Ñuqaqa hinata tiyani, manchay k'achata tiyakuni. Amapis qankuna creeychischu, pero ñuqa k'achata tiyakuni. Dios quwasqanrayku hinata tiyani, chayta gracias quspa Diosman. Qankunapis chiqapunichari? Amén nichisa. Hinata creenaykichis tiyan. Chay tesoroqa chayta waqaychanaykichis tiyan. Maypi churanaykichis tiyan? Hallp'apichu hanaq pachapichu waqaychanaykichis tiyan? Maypi waqaychanaykichis tiyan? Qankuna maypi waqaychasankichis? Maypi hich'asankichis? Sunquykichista? Qankuna sumaqta kayta t'ukuriychis. Qankunaqa tal vez qhawarisankichischu hallp'api chaypi qhipakunqa nispa. Kay Bibliapi qillqasqa kasan, mana allinchu kashan chayqa, chaypi tukuy imata chinkachinkichis chantapis pierdekunkichis, chanta ch'usaqyapunqa tukuy ima. Chayrayku Dios parlasanña. Tal vez kunach'isi qankunaqa waqaychaspa hallp'api tesoroykichista imaniyta munan kay? Maypita kasa, maypichus tiyan chay tesoro chay? Chaypi sunqunchis kasan nin. Maypichá kapuyniykichik kashan, chayllapita sunquykichikpis kanqa kashan nin. Maypichus chay kapuyniykichik kashan chayqa, chayman chunqunchis hich'akun. Kunach'isi qankunapis sunquykichista kay hallp'api hich'asankichis chayqa tukuy imata chinkarichinkichis ch'usaqyanqa tukuy ima. Dios waqyamusunqa chay imaynata hanaq pachaman rinkichis? Cuerpoykichis wicharishan kanpis, pero chay wasi urapi waskha kasan, apayta munani. O bancopi cuentaytachu makiypi waqtaykuspa apayatsuman atikunchu chay? Wakinkuna iskaynin chakis watasqa, ujnin kaq chakin musuq auto, ujnin kaq chakita iskay lotes watasqa chakinpi kasan. Atikunchu apay manachu? Mana atikunchu. Ma atinchischu apayta. Imarayku chayrayku kay hallp'apis ruwanistan kayta yachaspa? Chayrayku Bibliapi nin. Maypichá kapuynikichik kashan chayman sunquykichista hich'aychis nin. Hanaq pachaman sunqunchista churananchista nisawanchis. Amén. San Juan librota ñawarispa uqkaq Samuel a ver ñawarisun uqkaq San Juan librota phisqa chijllayninpi ñawarisun kay yachachiyta Jesucristomanta uyarirqayku qankunamantataq willayku Diosqa k'anchaynin manataq paypiqa ni ima laqhapis kanchu. Kaypi laqhayaymanta parlasawanchis. Uyarispa Diospi mana ima laqhayaypis tiyanchu. Diosqa k'anchay chiqapunchari wawqimasis. Imaniyta munan? Diospi kan k'anchay. Kawsayninchispipis wakinkuna k'anchay ukhupi kawsanku, sunqunchispi k'anchay tiyan chay imaniyta munan? Dios kay wawqiwan khuska kasqanta. Pero sunqunchispi laqhayay tiyan chayri? Chay laqhayay sunqupi mana Dios chaypichu kasan. Hina qillqasqa kasan Bibliapi chiqapun chayri? Diosqa k'anchayninchis paypi mana ima laqhayaypis kanchu. Kay kawsayninchista apaspa tal vez yaykunchus apaykachanchus laqhayay chaypi mana Dios llank'ay atinchu. Pitaq paykunata apaykachasan? Laqhayaypi kasanku paykuna. Paykunaqa mana qhawayniyuq kasanku. Chayrayku chay wawqiwan parlarispa kay hermano imaraykutaq hina purin llakiypi? Payqa laqhayaypi purin. Mana payqa astawan ñawpaqman qhawariy atinchu. Paykunaqa sumaq tiyan kusiypi tiyan, pero kaymanta ñawpaqman tukuy imata chinkachinqa. Mana qhaway atinchu. Maypi pay purisan? Laqhayay ukhupi. Bibliata ñawirispa San Juanta 15 t'aqayninpi kaypi Judas Iscariote lluqsillantaq. Judas Iscariote huk p'unchay Jesucristowan khuska kasaspa payqa manchay kusisqa kasarqa. Ñuqa Diospaq wawan tinkuni nispa. Chiqapuni kay palabraqa kallpachawan nispa payqa hina kusisqa kasarqa Jesucristowan khuska purispa alabaspa Señorta tukuy kawsayniypi sirvisaq paywan khuska kasaq ñuqa llank'anay tiyan ñuqa qhawanay tiyan warmiyta wawasniyta pero astawan allin kasan Jesucristowan kay nispa Cristowan khuska pay purisarqa pero huk p'unchay paypi sunqun ukhupi hap'irqa imata hap'irqa? Laqhayayman pay yaykurqa. Chay supaypaq munayninta pay hap'ispa laqhayayman yaykurqa. Chay laqhayay yaykuspa ñawisninta wisq'arqa manaña qhaway atirqachu. San Juan 15 San Juan 13 nin paypi yaykusqanta. Imataq yaykurqa payman? Supay yaykusqa payman nin. Satanás payta apaykachaspa kay Judas Iscariota qhawakunchu supaypaq apaykachasqan kasqanta? Tukuy ima ruwasqanta payqa nin ñuqa ruwani nispa. Chantaqa supayqa kawsayninta tukuchan. Pipitaq pi runapitaq supayqa llank'arin? Supayman ima gustan? Supaymanqa laqhayaypi tiyan. Laqhayay gustanpa chaypi mana qhawankuchu ciegos kanku chaypi supayqa llank'arisan. Kunan ch'isipis kikillantaq sunqunchispi laqhayay tiyan imaniyta munan? Supay chaypi kasan chaypi llank'arisan. Maypi llank'arisan supay? Laqhayay ukhupi chayniqpi mana Dios kanchu. Diosqa k'anchay kasan wawqi masis. Paypi mana kanchu ima laqhayaypis. Pero sinchilla kasan chay tiniblasta hap'inkichis sunquykichis chayqa chaypi supay llank'arin chanta pay imaraykuchus chaypi mana Dios kashanchu. Chaypi supayqa llank'ariy atin ch'awkiyayta atin nin. San Juan librota qhawarisunchis 15 t'aqapi. Kinsa chillayninpi San Juan 15 t'aqaypi 19 chillayninta qhawarisun. Tukuychu tarinkichis? Kayqa chay huchayqa kay pachaman k'anchay hamurqa runastaq laqha k'anchaymanta nisqata astawan munakurqanku saqra ruwanaspi kawsasqankurayku. Kay San Juan 15 t'aqapi 19 Jesús nisawanchis Jesús qhawarichiwanchis kaypi chiqatapuni. Mana payqa Señor Jesucristoq palabranpi creerqachu. Paykunaqa huchayuq kanku, huchasapas paykuna kanku. Paykunaqa Diospaq maldicionninta hap'unqanku. Pero feyniqta Diospaq palabranpi creen kanku chayqa paykuna justos kanku, llimphus kanku. Chayrayku kay palabra niqta paykuna declaray atinku tukuy imata. Kay 19 imaynatataq nin? Kaytaq chay huchayqa Kay pachaman k'anchay hamurqa, runastaq laqha k'anchaymanta nisqaqa astawan munakurqanku, saqra ruwanaspi kawsakusarqanku. Runaspita pitataq munakurqanku? Laqhayaypi paykuna munayta tiyarqanku, disfrutaspa chay k'achitu qhawkuspa hina chayrayku paykuna munarqanku. Chantapis munayniyman hina kashan chayrayku paykuna laqhayaypi tiyanku. Paykuna astawan munanku laqhayaypi kaypi k'anchaymanta tiyaypi. Chay huchaqa kay pachaman k'anchay hamurqa. Runastaq laqhapi tiyay munarqanku, mana k'anchaypi tiyay munarqankuchu. Paykuna ruwasqasninkuqa tukuy ima ruwasqanku laqha ukhupi kasan. Chayrayku 20 chislaynipi ñawirisun khuska 20 chislayninta 1 2 3. Saqrata tukuy ruwajqa k'anchayta chiqnin, manataq k'anchayman hamunchu saqra ruwasqasnin ama sut'inchasqa kanankupaq. Kay 20 chislayta ñawirispa saqrata tukuy ruwajqa k'anchayta chiqnin niwanchis. Maymantaq mana hamunchu? Mana k'anchayman hamunchu, mana munanchu hamuyta. Imaraykutaq mana hamuy munanchu k'anchayman, yachankichischu chayta? Paykunaqa mana saqra ruwasqasninku sut'inchasqa kananpaq, chayrayku laqhayaypi paykuna tiyanku, mana chayrayku k'anchayman paykuna qayllaykamunkuchu. 21 chislayninta qhawarillasuntaq, chiqan kaqta ruwayman yachasqa kaqtaqri k'anchayman hamun, ruwasqasninpi Dios paywan kashan yachakunanpaq. Pichus chiqanpi tiyaqqa k'anchayman hamun nin. Pitaq k'anchayman hamun? Chiqanpi tiyakuqkuna, pikunachu chayta ruwaqkuna. Imaniyta munan ruway, ruwaq? Chiqan kaqta ruwaq hamunkuy. Kaypi San Juan, uj kaq San Juan librota qhawarisunchis uj chislayninpi watiqmanta. Uj kaq San Juan librota qhawarisunchis phisqa chislayninpi. Kay yachachiyta Jesucristomanta uyarirqayku, qankunamantaq willayku. Diosqa k'anchaymin, manataq paypiqa ni ima laqhapis kanchu. Dioswan uj sunqulla kasqanchikta nisqaqa, sichus laqhapi kawsanchik chayqa, ñuqanchikqa llullakusanchik, manataq chiqa kaqman hinachu kawsasanchik. Qanchis chislayninta qhawarillasuntaq. K'anchaypichus kawsanchik chayqa, imaynatachus Diospi k'anchaypi kashan, ajinata ñuqanchikpis ujkuna ukhunawan uj sunqulla kawsanchik. Diospaq churin Jesuspaq yawarninta tukuy huchamanta pichawanchik. Uj Diospi creeqqa Dios Diospaq munayninta ruwan chayqa, paykuna yaykunku k'anchayman. Paykuna ruwanku, ruway kashan, maymantaq ruway may ima kashan? Yaykuy. Suqtapimantachus ñawirinchis hina kashan. Imataq yaykun? Dioswan uj sunqulla kasqanchik. Imaniyta munan Dioswan uj sunqulla kay? Wawqi masi visitasanku. Pastor parlayta munani qanwan nispa niwanku. Chaychu comunión? Comunión imataq kasan? Ari, kichay kasan, chanta parlay. Parlaspa Imatachus t'ukurisanchis ñuqa waqaychasqa sunquypi chay laqhayay kasan. Chayta urqhunaykama ma yachankuchu chay laqhayay kasan. Paykunaqa qhawarinku allin kay nispa. Paykuna mana Diospata kaqtin chuqay atinchis. Diospata waqaychananchis tiyan chayqapunchari. Chayrayku ruwananchis tiyan. Imata ruwananchis tiyan? Comunionta. Qankuna ruwankichischu? O simiykichis wisq'asqachu sirvisankichis? Matrimonio ukhupi parlarinkichis? Imaraykutaq ma imatapis kutichimunkichischu wawqi masis? Matrimonio ukhupi simiykichis wisq'asqachu kankichis? Matrimonio ukhupiqa parlankichis qusayqa terco, qusayqa saqra ma parlay munanchu ninkichischu? Ñuqapis mana parlasaqchu nispachu nisankichis? Mana comunión kanchu. Chay sunqupi pitaq llank'ariy atinman? Laqha ukhupi kasanku. Laqhayaylla chaypi llank'an. Wawqi masis ukhupipis qankuna ukhupi kanchu comunión? Qankunachis ma simiykichis kichankichis chayqa hap'ishankichis hap'isqaña kashankichis laqha ukhupi. Chanta supayqa chayta t'unanqa chay kawsayta tukuchanqa. Yachaqakun imata yachaqakun? Mana kanchu kusiy, mana samay kanchu, mana sayk'usqalla kasanku. Chay ñuqata sino nisawan pastor nispa. Qankuna hinachu kashankichis kanpis? Chay laqha ukhupi kasankichis wawqi masis. Judas Iscariote hina pisimanta pisi tukuchanqa t'unanqa kawsayninchikta. Imaraykutaq kuna ch'isi kayta parlasanchis wawqi masis? Kay kawsayqa mana Diospatachu. Kuna ch'isi uyarispa pikunachus chiqapi puriqkuna qayllaykunku maymanta qayllaykunku? K'anchayman qayllaykunku. Luzman k'anchaykunku. K'anchayman qayllaykuy imaniyta munan? Comunión. Matrimoniopis kachun, wawqipis kachun, iglesiapis kachun, chay comunionman yaykunku. Hinamanta parlaspa, urqhuspa sunqumanta tukuy imata nisanku. Dios nin, qan risanki wañuyman nispa, qanqa fracasanki nispa, mana kayqa Diospatachu. Mana ñuqa fracasay munachu, ñuqa cambiasaq, ñuqa pesachikusaq, ñuqa hap'isaq Diospaq palabranta. Paykunaqa kallparikuspa fewan qallaykunku luzman. Pitaq munan fracasayta wawqi masis? Pitaq munan waqayta wawqi masis? Ni pipis, ¿sí? Pero kay palabrata uyarispa comunión k'anchayman qayllaykunqanku. Amén wawqi masis. Chayta entiende atinkichischu wawqi masis? Tukuychu entiende atinkichis? Supayqa chay laqhayaypi llank'an. Kunan ch'isi ama parlay munanichu nispa. Chay laqhayaypi kay kashan. Mayk'ata laqhayay kasan? Mana comunión yaykunchu chaypi. Mana comunionman yaykun chaychu laqhayaypi kasanku. Pero comunionman yaykun chay manaña laqhayaypichu kasanku. Chay k'anchayqa k'anchan tukuy ima qhawakun. Manaña laqhachu k'anchay yaykun chayqa. Supay ch'awkiyawanchis ama comunionman yaykuychu nispa. Ma imapis allinyanqachu hinalla kasanku, hina tiyasanku. Comunionman yaykuspa chayllapi kashanku. Chanta supay paykunata apaykachan. Hap'in chayrayku fracasanku. Chayrayku Judas Iscariote fracasarqa. Chayrayku askha wawqi masis salvos kanku kanpis. Salvacionta hap'inku. Diospaq wawan kanku kanpis. Ashkha hermanos chayrayku chaynejta chay kawsayta apaspa fracasanku. Llakiypi kanku chanta karunchakunku, k'anchaymanta astawan karunchakunku, iglesiamanta karunchakunku wawqi masis. Qankuna wawqi masis entiendenkichis manachu kay nejta uyarispa kay t'ukurispa kay palabrata entiendey atinkichis. Kunan ch'isi San Mateo suqta t'aqayniypi qhawarillasuntaq. 24 chiqllayninta qhawarisun. Mana pipis atinchu iskay patronesta ujllapi sirviyta, imaraykuchus ujninta chiqninqa ujnintataq munakunqa, chayri ujniman k'askaykunqa ujnintataq qhisachanqa. Mana atinkichejchu ujllapi sirviyta Diosta qhapaq kaytawan. Mana kanchu pipis iskay patronesta sirviyta, ujninta munakunqa chayqa ujninta chiqninqa nin. Ñuqanchis munakusun Diosninchista chayqa pay huchasninchis niqta wañun o qhisachasun qhisachasunchu qhapaq kayta. Imata kashan qhapaq kay wawqi masis? Imamanta kay parlashanchik qhapaq kaymanta? Qankunaman qhapaq kay gustasunkichikchu? Asikullankichis, imaraykutaq chay qhapaq yay gustasunkichis wawqi masis? Chay qhapaq yay kayqa aychaypaq munasqanta ruwan, chayrayku chaymanta parlashan kay Bibliapi. Diostachu munakunkichis o qhapaq kaytachu munakunkichis nisawanchis, kay aychanchistachu munankichis wawqi masis? Iskaymanta atinkichischu iskaynita sirviyta? Diosta munakunkichis chayqa Diosta sirvinkichis, pero aychaykichista munankichis chayqa aychaykichista sirvinkichis. Mana iskayninta sirviy atinkichischu. Diosta sirvispa, aychata sirvispa, cuerpoyta mana ma atikunchu. Chay iskayninta ma atikunchu. Sirvi aychayta qhawarispa Diosta t'aqanay tiyan. Mana ñuqa Diosta qhisachanichu, imanta Diosta qhisachayman nispa. Mana menospreciashaqchu Diosta nispa. Pero aychanchista qhatispa abursishanchis Diosta. Menospreciaspa Diosta chiqapunchari wawqi masis. Chanta nillantaq 25 chiqllanita. Chayrayku niykichej ama phutikuychejchu kawsaynikichejmanta, mikhunaykichejmanta, ujyanaykichejmanta ima, amallataq phutikuychejchu imawanchus p'achallikunanchejmantapis. Kawsayqa mana mikhunallapaqchu kashan, nitaq cuerpopis p'achallamantachu. Qhawarichej phawaykachaj p'isqosta, paykunaqa mana tarpunkuchu, nitaq ruthunkuchu, nillataq pirwaspipis hallch'ankuchu. Chaywanpis hanaq pachapi kasaq tataykichejqa paykunata mikhuchin. Manachu qankunaqa aswan munasqa kankichej p'isqomanta nisqaqa? Mayqintataq qankunamanta anchata phutikuspapis atinman uj t'aqllullamantatapis sayayniyman yapaykuyta? Chayrayku ama phutikuychejchu imatataq mikhusun, imatataq ujyasun, chayri imawantaq p'achallikusun nispa. P'isqosqa qoraspis kay kawsayninchispi kasan, kay kawsaypi kasan, paykuna niqta qhawachiwanchis. P'isqosqa mana tarpunkuchu, nitaq qorankuchu, nitaq Paykuna chaynatachu chayraykuchu mana wañunkuchu, mana pipis wañunchu. Dios tukuy chayta yachaspa imatachus paykuna necesitanku chayta paykunaman qon. Qoraspis kikillantataq. Qorasqa paraqtin tukuy q'ala huq'uykukun. Dios qorastapis qhawanchu manachu? Qhawan. Qankuna qhawariychis wawqi masis, chay qorastapis Dios qhawan. Astawan allin kasan cuerponchisqa. Dios qhawawasunchu manachu? Imaynata qhawawasun wawqi masis? Nichu cuidanqa? Imata ruwanqari? Ah, procuranay tiyan, mikhunay tiyan, uhianay tiyan, p'achallikunay tiyan. Chayrayku qhawarillasuntaq huk chhillayta, 30 chhiqllayta. Chay campo qora kunan p'unchay kashan, q'ayataq hornoman wikch'usqa chay qoratapis Diosqa k'achituta p'achallichin. Pisi creeyniyuq runas manachu qankunapaqqa aswan sumaqtaraq ruwanqa? Diospaq pitaq astawan allin kaq kasan? Imataq astawan allin Diospaq kasan? Nichu qankuna importante kankichis, waqchaschu kankichis? Qorachu astawan allin qankunamanta kasan? Chay qoramanta qankuna ukhumanta pitaq astawan allin kaq kasan Diospaq? Qankunachu astawan allin, qankunachu astawan allin qoramanta kashankichis? Chiqapunchari. Chay qorapis, chay qoratapis paramanta wayramanta hark'an Diosqa. Imaraykuta Dios mana ñuqanchista qhawawasunmanchu? Chanta tukuy necesidades nikichista qusunqachis. Pisi feyniyuq runas, imarayku makirinkichikchu Dios qankunaman mana qusunqachischu nispa. Chay qorasqa saqenku paramunanta, wayrananta, Dios paykunata chayrayku qhawarin. Runasri mana creenkuchu chaypi. Chayrayku paykuna afanakusanku. Imarayku afanakusanku? Imata mikhusaq, imata uhiasaq, imata p'achallikusaq nispa kasanku. Kaykunataqa Dios maqwasaqkuchu. Chayrayku afanakunku chayqa wawqi masis uchikanta ñawirisun. 31 chhiqllayninta qhawarisun. Chayrayku ama phutikuychikchu. Kay 31 chhiqllayninpi Dios parlasawanchis. Chayrayku ama phutikuychikchu. Imatataq mikhusun, imatataq uhiasun, chayri imawantaq p'achallikusun nispa. Kaypi ama phutikuychikchu nisawanchis Diosqa. Imata mikhusaqku, imata uhiasaqku, imata p'achallikusaqku nispa. Imaraykuta Dios hina nisan? Ama llakikuychikchu nin, imata mikhusaq, imata uhiasaq, imawantaq p'achallikusaq nispa. 32 chhiqllayninpi. Diosta mana riqsiq runasqa chay imasllata anchata mask'anku. Hanaq pacha Dios tataykichikri yachanña chay tukuy imamanta pisichikusqaykichikta. Pitaq kaykunasta mask'an? Gentiles mask'anku. Pitaq kasan gentiles? Ah, ñuqanchis. Qankuna gentiles llapunichu kankichis? Salvacionta hap'inkichikñachu? Pitaq gentiles kasan? Ah, Diospaq wawasnin. Gentileschu kankichis? Gentilesqa niraq creenkuchu. Niraq paykunaqa Diospaq wawasninchu kasanku. Gentiles mask'anku tukuy kaykunasta. Imata mask'anku paykuna? Imata mask'asun? Imata mikhusun, imata uhiasun, imawan p'achallikusun nispa gentiles mask'asanku. Gentiles mana Diosta maña riqsinkuchu. Chayrayku paykuna mask'anku tukuy imata. Mana creenkuchu Diospi, ñuqa allin yachinay, imata mikhusaq, ma Dios yanapawanqachu nispa. Dios paykunapaq mana kachu. Imata mikhusaj, imata ujyasaj, imawan p'achallikusaj nispa. Cheqapunchari wawqi masis? 33 chijllayninta qhawarisun, khuska ñawirisun kayta. Kunan ch'isi munani kay chijllayta qankunawan parlariyta sumaqmanta kay kasan 1, 2, 3. Ñawpaqtaqa Diospaq reinonta chiqan kaynintawan mask'aychej, chay tukuy imatataq yapata hina Dios qusonqachej. Kayta qusonqachej nin, amén wawqi masi. Ñawpaqta nin, mana 2 kaqpi 3 kaqpi nichu. Mana chayqa niwanchis ñawpaqta niraq ima ruwasaspa, ñawpaqta ima niyta munan? Niraq estudiasaspa, niraq llank'asaspa, niraq ima ruwasaspa, ñawpaqta imata ruwananchis tiyan? Imata kasan kay ñawpaq? Ñawpaqta Diospaq reinonta nin. Ñawpaqtaqa Diospaq reinonta mask'ananchista chiqan kaynintawan. Ñawpaqta Diospaq reinonta chiqan kaynintawan mask'aychej. Chay tukuy imatataq yapata hina Dios qusonqachej nin. Ñawpaqta Diospaq reinonta nin. Chantapis chiqan kaynintawan mask'ananchejta. Chantaqa nin tukuy imatataq yapata hina quwasunchej Diosqa nin. Qankuna uyarinkichis chay paquete combo riqsinkichischu? Hamburguesa rantinki chay combo ima hamun? Chayman papas fritas, Coca-Cola, chaypi combo hamun. Kikillantataq kawsayninchispi wawqi masis. Ñuqanchisqa 2 kaqta mask'anchis. Chayqa hamullanqa, combo paquetepi hamunqa. Ñawpaqtaqa Diospaq reinonta chiqan kaynintawan mask'ananchis tiyan. Chantaqa yapata hina quwasunchis tukuy imata nin. Pero hinapis supay chay yachanchis kaypi ch'awkiyawanchis supayqa. Dios mana yanapasonqachu nispa. Qhawarikuy imatataq mikhunki, imatataq ujyanki, imawan p'achallikunki nispa supay ch'awkiyakun. Chayrayku mana kayta runas riqsispa 2 kaqta paykuna qhawarisqanku, chayrayku chaypi tukuy sunqunta hich'anku. Dios mana qunchu, imaynata Dios mana niwanchischu imaynatachus hamunqa. Ñawpaqta nin kaypi imata mask'ashan wawqi masis? Imata mask'asan ñawpaqta? Ñawpaqtaqa Diospaq reinonta chiqan kaynintawan mask'aychej nisawanchis. Kay 19 chisllayniypi nin, ama qhapaqyaychischu kay hallp'api wawqi masis nin. Ama kay hallp'api sunquykichis churaychischu nisa. Mana chayqa hanaq pachapi nisawanchis. Kayta parlasawanchis wawqi masis. Ñawpaqtaqa mask'anaykichis tiyan Diospaq reinonta justicianta. Chanta yapasqa hina kanqa tukuy ima nispa nin. Amén wawqi masis. Wakinkuna sumaqmanta tiyanku ñuqanchis muyuyninpi, wakinkunari ñawpaqta Diospaq reinonta mask'ananchis tiyan nin, chiqan kaynintawan. Kayta ñawirispa 1 Corintios librota qhawarisunchis. 7 chijllayninta qhawarinchis 1 Corintios librota. 7 t'aqapi 1 chijllayninta ñawirisun. Kunantaq cartapi tapumuwasqaykichejman kutichimusqaykichej. Allin kaman qharipajqa mana warmiyuq kanan, chaywanpis ama khuchichakuychu. Huchaman urmanaykipajqa sapa ujpis kasarakuchun, hinallataq sapa uj warmipis qusayuq kachun. Astawan allin kasan sapan tiyakuy, pero matinchu askha deseos lluqsin. Warmiwan khuska kayta munanku, purispa tiyaspa, pero chay munayrayku astawan allin kasan kasarakuy. Mana pipis atipay atinchu, chayrayku khuchichakunku, fornicasanku, adulterasanku. Chayrayku Dios mana chay munayta atipay atinki chayqa kasarakuy, chantapis qusayki kachun, warmiykipis kachun. Amén, wawqi masis. Mana chayllachu kasan kasarakuytawan tantakuytawan qhawarillasuntaq tawa chisllayninta qhawarisun. Warmiqa mana dueñonchu kikin cuerponmanta, mana chayqa qusan. Nillantaq qusapis dueñochu cuerponmanta, mana chayqa warmin. Kasarakusqankumanta pacha paykuna chaninku khuska tiyanankunta, chay warmiqa cuerponta piman haywanan tiyan? Qusaman. Qusantaq warminman haywanan tiyan cuerponta. Mana qharillachu, warmipis qusaman haywanan tiyan cuerpontaqa. Piman haywanan tiyan? Chaytaq hina haywaspa añuqa mana makitapis apaykachay atinichu, nimata hap'iy atinichu. Ari, aleluya, allin nispa. Kunan inkurisaq kamapi chanta q'aya lluqsisaq hina t'ukurinku wakinkunaqa, mana hinachu. Chiqatapuni Diospaq atiyninta cuerpotataq qusaman haywanan tiyan, warmitaq cuerpon warmi qusaman cuerpon haywanan tiyan, qusantaq warmiman haywanan tiyan. Uj sunqulla kananku tiyan. Warmi mana munanchikqa chay sunquwan chanta kay fe kawsayta apaykachayta. Qhawarispa qusanta waj warmiswan purin, chanta qusanta qhawarispa payqa sipakuswan ashkha parlan. Warmiq sunqunpi ima lluqsin? Payqa qusay nispa. Chayrayku qayllalla kasan, ashkha tiempotaña parlan kanpis. Ñak'arin, sufrin, chiqapuni chayri wawqi masis? Warmipi chay llakikuna lluqsin chayqa payqa sufrin. Sufrispa qusanpi sufrillantaq. Imaniyta munan? Chay cuerpoq potestadninta haywananta uj sunqulla kananpaq. Warmiqa mana munanchu qayllaykunanta. Mana payqa allintachu parlan, chiqatapuni warmiqa mana munanchu. Pero cuerpoyri munanchu manachu? Qankuna nichu hayk'apis imata munarqankichis? Nichu munarqankichis imatapis? Qhariqa warmiyuq kasaspa nichu chay cuerpo imatapis desean? Uj pastor matrimoniota apaykachaspa visitaspa wawqipaq wasisninpi chay allipuk k'acha pakitu tiyasqa kasarqa. Dios mío, hawapi mancha wayrarisan kanpis. Chay pastorqa yachan, imata yachan? Kay wayrarimusan uj segundullata qhawarispa hinatapis payqa qhawasan. 2 segundos, 5 segundos, 10 chininis. Hinallamanta ashkha estrellas, askha estrellasta qhawarqa. Desmayapurqa. Warmi pastorpaq ladunpi kasaspa. Hayk'aqta uyan qhawarimuwanqa nispa. Mana kutirinchu, Chayrayku puñata quspa askha estrellasta qhawarpachirqa. Hinapis desmayapusqa nin. Chayta yachanchis ñuqanchisqa chiqatapunchari. Mana atikunchu controlayta. Mana atikunchu wawqimasis. Yachaspa imaynata controlasunman? Yachaspa adulterayta mana controlakuy atinchu. Yachaspa sara kasqanta, laqhapi kayta, chayta yachaspa mana atikunchu lluqsiyta chaymanta. Uj kallpa payta apaykachan. Chanta pay t'unayta munan tukuchay munan. Imaynamantataq laqhaymanta lluqsiy atin wawqimasis? Imaynata lluqsinmanri? Uj sunqulla kanan tiyan. Warmayqa mana munanchu kay sipaswan parlanayta nispa. Mana paykunaman qayllaykunay munanchu. Chayrayku uj sunqulla kanan tiyan paykunataqa. Warmiqta lluqsin. Chay munaykunas lluqsin. Laqhayaykuna chayrayku hap'ispa uj sunqulla kaspa. Chayrayku kaypi nisawanchis entregay chay potestata chay warmiman haywapunanta. Imata parlasan kaypi? Amanichu llank'asaq? Mana simiytapis kicharisaqchu? Ninawan kama chayta parlasarqa? Uj sunqullawan kay qhariwan warmiman kasqa. Imaraykutaq qusay apaykachawan nispa. Pero mana hina qhawanqanku chay mana allin kawsaychu kasan. Qusay cerveza apamuy nispachu hinata cerveza apaykachanqa. Wakin wawqis hina wakin panaykuna hinatachu apaykachasqanku. Pero warmi kasaspa ñuqawan kasarakuman chayqa imaynata apaykachawanman nispa mana allin ñannaqta pusawanqa. Kikillantataq wawqimasis kay patapi suqta t'aqaypi uj kaq Corintios librota suqta t'aqayninpi 12 tukuy imata ruwayta atiywan manataq chayraykuchu tukuynejqa waliq. Tukuy imasta ruwayta atiyman manataq ni mayqinman atipachikusaqchu. Tukuy ima ruway atinkuy? Tiyan derechonchis ruwanaychispaq. Munani disfrutayta parlayta chanta ch'inkay munani. Tukuypata chay libertad tiyan. Hinapis ñuqanchis parlarqa mana saqisqaykichu nispa. Ima niyta munan? Frenaspa, dominaspa, mana saqispa imatachus munanku chayta ruwaspa. 13 chillana qhawrillasqa chiqamanta mikhunasqa wiksapaq, wiksataq mikhunaspaq. Chaywanpis iskayninta Diosqa chinkachinqa. Cuerpoqa mana khuchichakunanpaqchu, mana chayqa cuerpoqa Señorpaqta Señortaq. Kaypi mana chay mikhuna allinchu kasan. Cuerponchisqa mana fornicananchispaqchu kasan, mana chayqa Señorninchispaq kasan. Jesusqa qusanchis, payqa munakuwanchis, manchay munakuwanchis. Kunan ch'isi casados kaypi kasankichis chiqatapunchari. Jesús astawan munakuwanchis, qusaykichikmantapis astawan allinta. Imaraykutaq pay saqirqa kawsayninta haywaspa ñuqanchisman. Chayta yachanchisñay. Payqa ashkhata enamorakun defectuoso kaspa, saqra imarwan kasaspa. Jesús yachan ñuqanchisnaqta wañusqanta chay munayninta hap'ispa. Novia imaynata qhawarikunri? Payqa qhawarikun ñuqapis hinata kasan, hinamanta ñuqapis munakuyki, ñuqapis tiyasaq nispa. Chaypi kasarakusun, piwan kasarakusun? Señor Jesucristo dueñonchis. Kay aycha cuerponqa mana fornicanapaqchu nispa. Ima niyta munan? Anisuma uj qusa warmiyuq kasqanta warminta saqispa waq warmiwan purin. K'achita qhawakuspa hinanchikqa punchari wawqimasis. Kay cuerpoqa mana fornicanapaqchu kasan. Pay qosay chiqatapuni pay munakuwan chantapis munayninman hina tiyachiwasun nispa. Chanta imata ruwanchis ñuqanchisqa entreganchis potestata salvachirasta. Cuerpoyqa cuerpoy apaykachawan wak ñanta. Qhipanta qhatispa qosayma qosaypa kawsaspa señorniypaq kawsaspa señor qhawan señor wañun ñuqanchis niqta paypata munaynin tiyan chiqaputan chari ñuqanchista qhawawanchis salvación hap'iytawan señorpaq kawsan. Señor imata qhawanqa? Ñuqa qankunanaqta wañuni tukuy kawsayninpi mana munayninpaq kawsaspa cuerponpaq mana chayqa kawsaynin kachun ñuqapaq nispa. Señor kayta qhawaspa imaynatataq kanqa imaynata qhawarinqa? Chiqatapun chari. Chayrayku iskay hamburguesata 10 pi qusunqachis amen wawqimasis. Iskay pedacito pizzamanta qusunqachis chayqa. Payqa mana cuerponpaqchu tiyan mana aychanpaqchu ñuqata qhatiwaspa payqa munakuwan nispa. Hinata nasikuspa imata qunqa huk? Qosan qosan imata mayk'ata qunqa? Qosay munakuway uqllaykuwan nispa. Warmi hinallapuni kashan chayqa qosan imaynata sientekunqa? Nichu imatapis sientenqa? Maderamantachu kasan? Imayna sientekunqa? Kaypi kashan kaypi pisilla qosaqkuna kasanku. Qosaqqa astawan kallpayuq kanku. Qankuna panaykunas casadas qhawaris qosan munakun pachi nispa ñuqa payllawanpuni kasaq apoyasqay qan munakuwasqaykirayku. Qosanri siguispa munakuspa warminta warmin imayna kanqa? Kusisqa kanqa. Kusisqallachu kanqa? Ñuqa mana rantinichu blusantapis pero qosan rantipun imarayku payta qosan munakun. Ñuqa necesitani kanpis mas rantiy atinichu pero imaynata qosay munakuwan nispa chiqatapuni. Hinachu kashan? Nichu pantalones rantinkichis ni huqllatapis qosaykichismanta kashan. Cuerpoqa mana fornicanapaqchu nisan mana chayqa señorninchikpaq. Chaypi señorqa cuerpopaq kasan. 15 chillayninta qhawarisun. Manachu yachankichik qankunaq cuerpoykichikqa Cristoq cuerponmanta kasqanta? Chayta Cristoq cuerponmanta qhechuspachu phis warmiq cuerponman uqyaykunman? Kay maki Cristoqta kay chuchapis Cristoqta waqmas nigripis Cristoqta chakipis Cristoqta. Imaniyta munan Cristoqta kay? Hap'ispa Cristomanta 16 chillana qhawarillansuntaq. Chayri manachu yachankichik pichus phis warmiwan puñuqqa paywan huk cuerpollaman tukusqanta? Imanin iskaynin huk aychalla kanqanku nispa. Pichus señorman rin chayqa huk espiritulla kasan. Ñuqa Cristowan tiyasaq chaypaq kawsasaq ñuqa paywan tiyakusaq paypis kawsanqa ñuqapaq cuerpoypaq nispa. Ramerawan uqlla ruwakunqa chay huk huchallikuman chayqa 19 chillanita qhawarisun. Manachu yachankichik cuerpoykichikqa Espíritu Santo templon kasqanta? Payqa qankunapi kashan, payta Dios qosunkichej, cuerpoykichejmantaj manaña dueñochu kankichej. Kaypi Bibliapi nisawanchik, cuerpoykichejqa Espíritu Santo templon niwanchik. Cuerponchik imata kasan wawqimasis? Espíritu Santo cuerpon. Pitaq chay cuerpo ukhupi tiyan? Dios tiyan. Chayrayku runaqa hamunku. Dios qhawarchikun, Diospa obranta qhawarchikun. 19 imata niwanchis? Manachu yachankichej cuerpoykichejqa Espíritu Santo templon kasqanta? Sayaj qankunapi kashan, payta Dios qosunkichej. Paypa cuerpon kashan Pastor Andrés patachu? Kay cuerpoqa mana ñuqanchikpatachu, mana chayqa Señorpata, pero ashkhas nisanku aycha nispa, maki nispa, paykuna munayninkuman hina tiyanku. Chanta paykuna chanta pay deciden chanta ruwanqanku. Kunan ch'isi salvacionta hap'inkichik chayqa, Señor Jesucristo munayninta hap'ispa, Señorniqa Señorni nispa. Chay cuerpoqa Dios parlasan. 20 chijllanita khuska ñawirsun. 1, 2, 3. Diosqa preciowan rantikusorqachej. Chayrayku Diosta hatunchaychej cuerpoykichejman, espirituykichejwan ima. Amén, wawqimasis. Kay cuerpoqa rantisqa nin. Rantisqa preciowan. Señor Jesucristo llawarnin pagan, chayrayku glorificana tiyan. Cuerponchis niqta glorificananchis tiyan. Pitataq Señor allin nisqa kashan. Kay Bibliapi nisawanchis wawqimasis, allin kay kawsayta glorificaspa Diospi tiyananchista nisawanchis. Kay cuerpoqa glorificanan tiyan. Imaniyta munan kay? Glorificayku, aleluya, chaytachu parlasan? Kay cuerpo niqta glorifican. Ñuqa deseani cuerpoyta, pero warmiqa Señorniy qosay nispa. Ñuqapis paypaq tiyasaq, payta qhatispa, Jesucristota qhatispa, ñuqanchis aychaman k'askasqa kanchis, qhillas kanchis, llawchus kanchis, llullas kanchis, tukuy imayna munayniyuq kanchis, pero hinapis Jesucristota qhatispa, Jesucristo sonqonta qhatispa kapusonqachej uj sonqolla. Amén, wawqimasis. Jesús cheqantachu purin? Ñuqanchikmanta purisun? Cheqanta purisun. Jesús wist'uykurispa purinqa chay ujnaqman, ñuqanchikpis chaynaqllamanta risun. Jesucristo phinkiranqa chay, ñuqanchikpis phinkirillasuntaq kikinta. Hinata tiyay atinkichik. Jesús mana huchallikunchu, ñuqanchis manallataq huchallikusunchu. Jesusqa ch'uwita, kawsayniypis ch'uwa. Jesucristo llimphu, kawsayniypis llimphu. Chay Jesucristo kawsayninaqta cuerponchis glorifican Jesusta. Ñuqa riqsini kay wawqita, kayqa llulla, kay hermanaqa hina nispa. Salvación hap'ita o imaynata paykuna tiyanku? Jesucristo hina tiyanku paykuna. Kay wawqita mana riqsinchikchu, kay panayninchis mana riqsisqanchis hinachu kasan nispa. Payqa kunan cristiana, Jesús paywan khuska purin nispa. Kay panayninchisqa Jesusta glorifican kawsayninchej niqta. Amén. Tukuy wawqimasis kay sonqota hap'ispa chanta kawsayninchista Jesusta qhatinanchis tiyan. Payta qhatispa, Señor Jesucristowan tiyaspa, evangeliowan tiyaspa, iglesiawan khuska, tukuy kaykuna ruwasqas kanqa. Tukuy kaykuna yapasqa kanqa nin. Chayrayku ñawpaqta mask'ananchis tiyan Diosta, Kunan ch'isi glorificaspa cuerponchiswan Dios bendisonqachis. Amén. Comprar nuevos lugares de nuestra ciudad La Paz. Gracias, hermanos, gracias también Dios, gracias iglesia, gracias siervo de Dios. Estamos ofrenda decidida, muchos hermanos.